Amser maith yn ôl, roedd tywysoges yn byw yma yng Nghastell Caeriw. Ei henw hi oedd Elen. Un diwrnod, dywedodd ei thad, y brenin, wrthi hi, Elen, mae anreg i ti. Bydd yn ofalus gyda hi, mae'n werthfawr iawn, a paid â colli hi wrth chwarae tu fas. Aeth Elen tu fas i'r castell. Taflodd hi y bêl lan yn yr awyr, a'i dal hi. Yna, sbonciodd hi y bêl ar y llawr, a'i dal hi. Yna, taflodd hi y bêl yn erbyn wal y castell, mor drwm. Feilodd hi dal hi. O, dia! Sbonciodd y bêl, bydoink, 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 lawr y rhiw, ac i mewn i'r pwll y felin draw fyna. Rhedodd Elen i'r pwll, a tynnodd hi ei sanau sgidiau, aeth hi i mewn i'r dŵr. Ond methu ffeindio'r bêl. Yna, clywodd hi lais od. Na i ffeindio hi. Pwy oedd hynna? Na i hôl y bêl i ti. Ac yna gwelodd hi froga wrth ei thraed. Aeth y broga i mewn i'r dŵr, a daeth ei mas gyda'r bêl ar ei drwyn e. O! Diolch yn fawr, Mr Broga, dwedodd Elen. Hoffet ti paned gyda ni yn y castell? Hoffwn, wedodd y broga. Dros baned yn y castell, dwedodd Elen y stori i i'w thad. Diolch yn fawr, Mr Broga, am helpu Elen, dwedodd y brenin. Oes rhywbeth wy'n gallu neud i chi? Wel, wedodd y broga, hoffwn i gysan gan y dywysoges. Cer, Elen, rhoi cysan i'r broga, dwedodd y brenin. Felly plygodd Elen ei hwyneb a rhoi cysan awyr i'r broga. Na, wedodd y brenin, rhoi cysan go iawn iddo fe. Felly unwaith eto, plygodd Elen ei chwyneb a rhoi sws go iawn i'r broga. Ac yn sydyn, dechreuodd ei draed droi yn draed bachgen, a tyfodd ei goesau. Ac yna, roedd bachgen yn sefyll o'i blaen hi. Pwy wyt ti? Gofynnodd Elen. Y tywysog Thomas, dwi, wedodd e. Wnaeth gwraga sbel arna i. A dwedodd hi mod i ddim yn troi nôl yn fachgen nes bod tywysog go iawn yn rhoi cysan i fi. Ac yna, yn y pen draw, cwmpo nhw mewn cariad â'i gilydd a phriodi ac yn byw yn hapus yma yng Nghastell Caeriw am byth.